Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya, nuɣal-aɣ-d ass-agi n wass n letnin 18 tuber 2021, akken ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec sya u sya, ama ɣef waddal, ama d kra n temsal yeɛnan timetti neɣ la société, u diɣenni tiswiɛin tettawi-d ɣef tdamsa d wayen nniḍen. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ ttfaṣil, qqimet-d yid-neɣ ad d-nheggi yiwet yiwet, ad tent-id-nawi yiwet yiwet. Tanemmirt-nwen. Akka, lmezwir imahat ad d-nawit ɣef tuɣalin n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ɣer tmurt, mbeɛd un voyage i iruḥen di Rabat armi d Casablanca, Casablanca, umbeɛd syin ar Tunes, Tunes ar dakini. Akka d-tettwalim di tteswira-yakini i yellan deffir-i, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ, c'est une capture d'écran i d-nexdem yiwet la vidéo i nwala sur internet. Donc, tteswira-yakini i d-tettwalim anda tuɣal-d ass-akini la délégation n la JSK ɣer tmurt, mbeɛd imi akken teẓram terbeḥ-d dihina yiwen yiswi ɣer ulac zdat le FAR Lmerruk, voilà, n Rabat. Akka d-tettwalim dakini d Henri Sṭembuli, asleɣmay n la JSK, i d-yuɣalen, ad d-nini kan, lḥemdullah, uɣalen-d bxir wa ɛla xir. Tura, bien sûr, d aheggi i temlilit tuɣalin ara d-yilin imahat, imahat, mazal rien d'officiel, ur nwala ara kra officiel, d acu, neẓra kan ad d-tili temlilit gar 22 d 24 tuber akini, d timlilit tuɣalin d akini deg unnar umenzu n novembre. Donc, d acu, amek, melmi d-yeffeɣ kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad d-nawi fell-as awal, ad ken-id-nxebber i lweqt ara d-tili temlilit akini. D acu kan, donc, i tura aṭas n wawal i yettezzin ɣef temlilit akini tuɣalin, anda akken teṣɛeb tin lerwaḥ imi ruḥen dihina bac ad d-uraren avec un manque d'expérience, et cetera. Tura d aɣbel, temlilit. temlilit akini tuɣalin, ama d Sṭembuli, ama d Yazid Yarican, aselway n la JSK, ama d Ɛli Fergani i d-yewwin awal diɣenni ɣef terbaɛt akini, ass-akini deg uɣmis n compétition, wwin-d akk awal anda d-nnan ilaq s leḥder tarbaɛt n la JSK ara tqabel tamsalt akini, donc tuɣalin, axaṭer ad teṣɛeb ɣef la JSK, akken ara teṣɛeb diɣenni ɣef les FAR n Merruk, axaṭer ula d nutni ad bɣun ad wten lmeǧhud-nsen akken iwata. Dɣa ma tebɣam ad d-nawi lmezwir Sṭembuli, d acu i d-yenna ass-akini, wwi-t-id Le Buteur, ad nkemmel kan la revue de presse n wass-akini. Donc Sṭembuli yenna-d, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi, il nous reste une manche à gagner aussi à Tizi Ouzou. Yenna-d ilaq ad ḥadren yimyuraren belli lmatch-agi retour ad yaɛer. Donc yenna-d ilaq ad rren lwelha mliḥ ɣer wayakini. Di tama-s diɣenni ula d, donc ula d Yazid Yarican yewwi-d awal ɣef wayakini, anda d-yenna: attention, on n'est pas encore qualifié. Akka tettwalim dakini. Donc i sin n yimḍebbren n la JSK, yiwen d asleɣmay, wayeḍ d aselway n la JSK, nnan-d ilaq leḥder di temsalt-akini. Ilaq ara ad rulacin iman-nsen yimyuraren-akini n la JSK di temlilit n tuɣalin. Akka di compétition diɣenni, Sṭembuli refait le match, les joueurs ont appliqué les consignes, anda asleɣmay n la JSK yenna-d belli imyuraren-ines tebɛen ayen i sen-yenna, d ayifi i ssawḍen rebḥen. Diɣenni Yarican, la même chose, yiwen l'entretien i d-yexdem di compétition, yenna-d: on a mis en garde les joueurs contre tout excès de confiance. Akka t-id-tettwalim dakini. Dɣa ad d-nawi un peu plus ɣef l'entretien-akini i yexdem weɣmis compétition akked Yazid Yarican. Yazid Yarican, di lmezwir, yenna-d belli ad hduɣ timlilit-akini i terbeḥ la JSK i umyurar Buɛaliya yeblisin, akken teẓram. Yenna-d amyurar-akini, bien sûr, yesɛa les qualités lɛali, pétri de qualité. En plus, il est très sérieux. Yenna-d diɣenni, yenna-d di temsalt-is, adawi-ines dihina, di asbiṭar, neɣ amek i s-qqaren, dihina, di le Golfe, yenna-d d la FAF, d nettat qui prend en charge la question akini. Donc voilà. Yenna-d ayen yeɛnan timlilit tuɣalin, rien n'est encore acquis. L'AS FAR ad texdem lmeǧhud-is akken ad terbeḥ, akken ad tewwet, ad tɛeddi d nettat. Yenna-d ɣef wayen yeɛnan imyuraren i yuraren dihina, amek, d acu kul yiwen d acu yexdem. Yenna-d imyuraren akken ma llan xedmen lmeǧhud-nsen, mačči kan ḥaca Doumbia, xas akkenni Doumbia yexdem un grand match. Yewwi-d awal ɣef la prime de qualification, iwekked-d belli d ṣṣeḥ, ɛla ḥsab compétition, yenna-yas-id belli la prime de qualification azal n 30 melyun ma qualifien yimyuraren akini, kul yiwen ad yawi 30 melyun, donc tezmer ayakini ad tɛiwen diɣenni, ad tpusi, akken qqaren lemtel n Leqbayel, efk rebɛa ad irabeɛ. Ẓriɣ ma tessnemt lemtel akini, efk rebɛa ad irabeɛ. Voilà. Donc, en plus de ça, diɣenni, ɛla ḥsab aɣmis-agi n compétition, yenna-d belli imyuraren merra d wid yeddan ar dihina akkit ɣer Lmerruk, wwin akkit des frais de mission i tikkelt tamezwarut, kul yiwen yewwi 150 les euros de frais de mission, imi ruḥen en mission. Donc, yenna-d belli i tikkelt tamezwarut i d-yeḍra wayakini. Yazid Yarican diɣen yewwi-d awal ɣef les recrutements, mazal tura akka azekka d slazekka, donc yumayen i d-mazal kan pour recruter d acu ara d-ternu la JSK deg yimyuraren. Yenna-d Yazid Yarican ɛla ḥsab compétition, yenna-d belli netta yebɣa ad d-yernu sin yimyuraren bac ad yeclôturer les recrutements n la JSK. Yewwi-d awal ɣef Redwan Zerdum, yetturaren di l'Étoile du Sahel. Yenna-d belli yexdem une proposition i l'Étoile du Sahel bac ad d-aɣ le contrat-ines, neɣ ad t-id-terḍel. Voilà, donc la JSK ad d-aɣ le contrat n Zerdum, neɣ ad t-id-terḍel sɣur l'Étoile du Sahel. Yenna-d ar tura mazal ur d-rran ara awal ɣef temsalt-akini. Yewwi-d diɣen awal ɣef Cemseddin Ḥerrag, yiwen umyurar lɛali n Lmuludya n Lezzayer, yeḍmeɛ la JSK, enfin, l'équipe n Yazid Yarican bɣan ad t-id-awin, ula d wakini tamsalt-is mazal ur tefra ara. Balak ayen d-yerran lwelha di l'entretien-agi yexdem compétition akked Yazid Yarican, d akken yenna-d i temlilit-nni i d-yellan gar imḍebbren n la JSK yerzan ɣer lwali uqbel ad ruḥen ar dihina ar Rabat, yenna-d wwin-d awal ɣef annar n Buxalfa, yenna-d belli wwin-d awal ɣef wayakini, u yewɛed lwali belli ad uɣalen, ad uɣal yiwet tkebbanit imi qqaren Cosider, takebbanit n ddewla, d nettat ara iɛiwden ad tesselḥu leqdic dihina, lebni n unnar-akini, u yenna-d belli ayaki ad idum waḥed useggas, lmeɛna-s, qabel ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad neḥḍer la JSK ad turar deg unnar-akini n Cosider. Dɣa deg unnar n Buxalfa ara tebnu Cosider, d wakini i d-yerran mliḥ lwelha ɣef wayakini. Tura, ur nettɛeṭṭil ara kan ad d-awiɣ awal i d-yenna Fergani ass-akini, Fergani ula d netta yewwi-d awal ɣef temsalt-akini, donc, Fergani yenna-d Doumbia, yeckeṛ-d mliḥ Doumbia, akka t-id-tettwalim dakini, Doumbia est une tour de contrôle. Yenna-d belli timlilit-akini i d-yellan dihina di Rabat, ur nebni ara la JSK ad d-tawi le résultat-akini, u d ayen i ɣ-yessferḥen s waṭas. Yenna-d d acu kan, il faut faire attention, timlilit n tuɣalin ad taɛer, axaṭer tarbaɛt-agi n le FAR Lmerruk ad texdem lmejhud-is bac ad tɛeddi, elle n'a rien à perdre. Ma d Doumbia yewwi-d fell-as awal, yenna-d belli niqal, ɛla ḥsab-is, yenna-d niqal netqelleq imi ruḥen aṭas n yimyuraren, ladɣa di la défense. Di taggara, Doumbia d wid i d-yeqqimen yid-s, akka am netta Ben Zayed akked Sidi Ṣaleḥ, finalement selken taluft imi d-qqlen, yenna-d, donc, voilà, yenna-d selken taluft d lɛali ma tkemmel akka la JSK. Yewwi-d awal ɣef Sṭembuli, ma ad yeqqim neɣ ad iruḥ, ma yella ad ikemmel lxedma-s neɣ yenna-d, amer d lebɣi, ce n'est pas la solution, ama ad iruḥ d netta sɣur-s neɣ ad t-sṭixren, yenna-d belli ce n'est pas la solution, ilaq ad t-ǧǧen ad yexdem, ilaq ad ikemmel leqdic-is ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Fergani. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini, tameddit-akini, deg yiḍ-akini, l'émission akini. Donc, d acu nniḍen, balak ad d-nini kan d acu yettrajun la JSK tura ar zdat, i tt-yettrajun d timlilit-agi n tuɣalin ass, balak normalement, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, ttinsistin fell-as, balak ass n 24 ara d-tili temlilit-akini, ass 24 Tubeṛ, lmeɛna-s ass n lḥedd i d-iteddun ara d-tili temlilit-akini gar la JSK akked l'Asfar de Rabat, de Lmerruk. Donc, ad d-tili daki deg unnar umenzu n novembre normalement. Donc, d taki i d la date la plus plausible, hein. Bon, ẓriɣ kan la date i fixin iqal la CAF gar le 22 à le 24, yiwet deg-sen, 22, 23 neɣ 24, mais ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen avec insistance sya u sya, d-nnan les sources exactes, balak ad uraren ass n 24, donc la JSK tesɛa azekka 19, 20, 21, 22, 23, xemsa wussan bac ad theggi iman-is i temlilit-akini. Dɣa ma nenna-d ɣef uheggi, donc ad tkemmel timlilit tarbaɛt-akini yerzan ar Lmerruk, ilaq ad tkemmel imahat weḥd-s, wid yerzan, wid yekkalifyin, donc ad kemmlen, xaṭer diɣenni, juste après, tella-d, ad d-tili temlilit tamezwarut ara turar i tilɣuɣa, xas yeɛni d ass wis sin, ad turar ass n 29 Tubeṛ ɣef 4 n tmeddit, donc nettat akked Sṭif, dakini deg unnar umenzu n novembre, umbeɛd ad d-yili le match retard n wass amezwaru n tilɣuɣa gar l'Olympique Mdiya akked JSK di stade Si Ḥemdan, dihina di Lemdiya, ad d-yili ass n 2 novembre di Lemdiya. Donc voilà le programme. Tarbaɛt akini yerzan yekkalifyin la Coupe de la CAF, bla ccek, ussan akini ad theggi iman-is weḥd-s, tarbaɛt nniḍen ad theggi weḥd-s diɣenni, akka, d taki d lḥala i d-yeḍran tikkelt akini i la JSK, i tikkelt tamezwarut i d-yeḍra wayakini. Voilà d acu kan i bɣiɣ, waki ttwaliɣ un proverbe dakini, un proverbe yenna-d: yir ṭṭejra ur tettleqqim, yir amdan hder neɣ qqim. Voilà, ça s'applique à pas mal de situations. Ayen iketben ur ifut, ayen ur nektib ɣef ttut, ɣef nfut neɣ ɣef ttut. Voilà, c'est des proverbes. Balak i s ara nfak l'émission akini, meɛna uqbel aya, ad wen-iniɣ lmulud amerbuḥ fell-awen, fell-aneɣ merra. Azekka i d lmulud, azekka d ass ideg i d-ilul Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam di Mekka, i la Mecque, deg useggas n 570, 570, u yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas 632. Voilà. Donc, azal-agi tura i d-ilul 1451, akken teẓram, d netta i inecren lislam, i d-yewwin ddin lislam, ddin-nneɣ nekni, lketra n Leqbayel d inselmen. Llan wiyiḍ yesɛan ddyanat-nsen, on les respecte, kul yiwen il respecte ddin n wayeḍ. Donc, nekni lmulud, mi ara d-yaweḍ lmulud, win d-ilulen i lmulud zik, win d-ilulen ttsemmin-as lmulud, ass-akini aṭas les anniversaires, lmuludat i yellan, xas yeɛni, mbeɛd les anniversaires ttṛuliyen-ten ɣer la date ideg i d-ilul, la date, donc, voilà. Mais lḥaqiqa, c'est relié lmulud, imi ara d-yaweḍ akka lmulud, ass i ilul Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam. Donc, d wakini, ad wen-iniɣ, lmulud amerbuḥ, aṭas imekwan, aṭas n tmura, anda c'est jour férié, akka am nekni, dakini di Lezzayer, c'est jour férié, s lmulud, c'est un jour férié, ur nezmir ad nini c'est une fête nationale, c'est un jour férié, bac akken ad d-smektin, akka tura di Tizi Wezzu, lemḥareq, lḥerraqa, neɣ lemḥareq, kul yiwen amek i s-yeqqar, lḥerraqa, les pétards, atna ttɛeggiḍen dihna, tameddit akini kamel, u deg yiḍ akini, atan diɣen kkaten lḥerraqa, d akini pour marquer l'événement. D waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, ur nettɛeṭṭil ara, c'est l'essentiel kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Ad nuɣal azekka s ttfaṣil ɣef wayen nniḍen. Ass-agi ur d-heggaɣ ara mliḥ, axaṭer ṭṭfen-iyi kra iɣeblan. Donc, azekka ad nuɣal s ttfaṣil ɣer wayen akkit i d-iḍerrun sya u sya. Sya ar yimir, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-iniɣ tanemmirt i tlata-yina i d-yekkan yid-neɣ, i d-yekkan yid-neɣ dihin deg winnat, di Top Chat, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma ad nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi.